L'arbre et l'hiver de Mélissa Pigois aux éditions Belise. L'arbre et l'hiver, Mélissa Pigois, éditions Belise. Au milieu d'une vaste plaine enneigée, un petit arbre pleurait. Il se sentait seul et il était triste depuis qu'il avait perdu toutes ses belles feuilles à l'automne. Mais au cœur de l'hiver, en pleine tempête, un bel oiseau bleu vint se réfugier sur une de ses branches. Lorsque le soleil fut revenu, l'oiseau siffla un air gai pour remercier l'arbre de l'avoir protégé. En prenant son envol, il perdit quelques plumes qui vinrent se poser sur les branches. Un autre jour, une petite fille s'approcha doucement et murmura un souhait dans le creux de l'arbre. Puis elle accrocha à une branche son plus joli ruban afin que son vœu se réalise. Un soir, un renard se blottit au pied de l'arbre pour y passer la nuit. Le petit arbre se dit que ce renard avait beaucoup de chance d'avoir un joli pelage roux qui lui tenait chaud. Un jour de beau temps, des enfants vinrent jouer près de l'arbre. Ils firent une ronde autour de lui en riant et en chantant. En partant, une petite fille perdit son écharpe mauve. Puis ce fut un écureuil qui passa par là. Il cacha dans le creux de l'arbre de belles baies rouges qui lui serviraient de provision pendant l'hiver. Une autre fois encore, le petit arbre entendit des bruits de pas dans la neige. Un enfant approchait. Arrivé au pied de l'arbre, l'enfant s'agenouilla et creusa un trou dans la neige. Il y cacha son plus précieux trésor, une bille au reflet violet. Un matin, l'oiseau bleu vint avec des amis rendre visite à l'arbre qu'il avait protégé pendant la tempête. Toute la journée, ils volèrent et pépièrent gaiement. Un autre oiseau rendit visite au petit arbre. C'était une pie voleuse qui venait cacher dans le creux de son tronc un bijou qu'elle avait dérobé. Enfin, par une belle nuit claire, l'arbre aperçut une lueur dans le ciel. C'était une étoile filante. L'arbre fit un vœu et une pluie de poussière d'étoiles tomba tout autour de lui. Bientôt l'hiver sembla s'éloigner. La neige fondit. Et quand enfin le printemps arriva, le petit arbre était devenu le plus bel arbre qu'on ait jamais vu dans la vaste plaine.